Oh, kayak bola-bola cuma tahu kami ngani tamamu. Oh, gua nggak usah nih lah ngani tamamu. Nimbula, ayo Mr. Ben. Lapa? Nama kira menolak kini dia lebih mataka moni sih kena faham rumbukan. Bula FM, nama dua ada seleng. Ni sambula, sai koyongona wakalelek ni nonda tuku. Ena senga ni dingoma tigo na matani tu menan do tigo na matani tu Australia kina nonda bonua me adoba na ngona ena ya lana kina na matani tu aya na nona sanga activity korena beika a wakare taka na liuliu ni matani tu borenge bani marama ena nona bosa tigo ena reitio tarana mai New Zealandi tuko na bani marama ni nang rawa mena talebi tal leveo kani ni matani tu erua ni oti na vending ni ambaki mayongo Asama i wakare taka tiko na matini tu Australia, na nona sama indingi taki tiko o Margaret Toomey, me matini tu ya kiviti. Sama i teke bu taka tiko na matambosi ni suka ena nonda bonua, na kena wangangai na wuni nona mai mavo endona tamata taka ena nganga ni ndobu melo toka ena noa. Tukuna nei wakalesi liu ni matambosi o Abdul Khan, nengandrebi mena wangangai na tikinongo, merau ni taroba na kena ya dotali na wakadalaka. E kai ni mai waka sa tiko wali nimbula indona tamata taka mai na ingangi lau toka, ka toka ena ono sanga bula pasende na lewu ni kama ya ngona. E sa mai songo tu na ingangi mai lau toka ena ngonongo, me waka pinakataki, ka sa waka utiko nandobu ki na ingangi mai rarawa emba. Rau sa mai loma bata na matambosi ni labu musuki ki na tamata taka, kina matambosi ni wakadaba kina kasi tamba. Mendo batangana nonro card ni wakata kila be kenda na leo ni vanua. Na card say wakata kila ni matambosi rua, eto mani tinga kina na vendi dinati roa mbudina, pata na matambosi rua ena ikatini kuro ni September, rono dolu tin kandua. E kene inaki mi rau baka lebu kina na ilabu kina matambosi rua, may na wakadaba kina ilabu musuke be ira na tamata takadaka. Kinangito, wakareitaka ng daong gito rongo enang buturarani rakabi leya vitu Eric Rush, isa baka na mata tiko kina non-rasongo ng daong gito enang bongin ni kuwa. Ena baka edori tiko enang bongin ni kuwa may na Vodafone Arena na songo ni non-ra baka pinapinakataki ng daong gito, ena veka era rawata ena loma ni ambay sa awoti. Endo na tiki na kamay baka bimbita ka tiko Eric Rush, o yan na non-rubuke ng daong gito, merang gito ena bakatangin din gito edake may kore ni buli. Sa may daba e kere na bakalilaka ni nonda itukutuku ni mo demanda. Kui nawai ni malang, dili sama diri. Nimbula, methangu nimilote na isoro tambua. Nama kia umena rua kina ona na via kavi moniti kina wakarombuka. Rongo mena via sama kina viva ka barota kini ndreko malolo. Ena radio Fiji wan na wongani via niano. Ngai nama kia kina.